بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabbiɛin iɛizzen, ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi umatum Sufyan. Ass-a nitati zi qarya. إن شاء الله تعالى nhar a neg ijj n jawla taṣebḥant تحت طلب الإخوة والأخوات. Da nitati di qarya. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant i ssakina qarya, سواء داخل أو خارج أرض الوطن. Ya laṣḥab qarya, a ba nettiwd. Ijj n ttaḥiyya temɣar i kenniw. Lɛada, qa itrafaq-ayi dati umatneɣ Muḥemmed. Hada Ɛezzi Tuhami, d aɣ-d ɣa irafqen di ljawla-ya. Ɛezzi Tuhami, mani nhar-a? تحية، نعم سيدي. Ɣa icebden إن شاء الله. إن شاء الله. Atan tteɣṭiya n ca n laṣdiqa, nnan-ac ixeṣṣ a traḥed ɣar qarya, nniɣ-asen aqqa nusa-d, negga-awem ṭṭalab-nwem, a neg ijj n jawla إن شاء الله تعالى di qarya. Lmaɛqil niɣ ras icebdanen, mani ttirin icebdanen. A sen-teɛjeb إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. يلا على بركة الله Ɛezzi Tuhami. يلا على بركة الله. Qaɛ, نعم سيدي. يلا الإخوان. Ḍerqet i like i icebdanen. Ijj n ttaḥiyya temɣar i kenniw. على بركة الله، a nebda ljawla-nneɣ تحت ṭṭalab-nwem a lixwan. Rebḥar qarya, qa-wem xa txezzarem days x uɣezdis-a, yak Ɛezzi Tuhami? Rebḥar yaṣṣa aytma iɛizzen, ca n xarat n tfuct i ɣaneɣ di Lmeɣrib-nni, ma tessnem-ni. Ad igg Ṛebbi lbaraka. Aqqa-wem ha ddexla qarya, wa nxezzar rexxu ca n ḥaraka, niɣ ca n rrawaj. Da nitati di qarya. Nẓa rexxu lixwan, aqqa-wem niweḍ da nitati بالضبط ɣar parada n Taksawat. Ijj n ttaḥiyya temɣar i lmucahidin, ṣḥab qarya, ijj n ttaḥiyya temɣar i kenniw mani ma teǧǧam. Ijj n ttaḥiyya temɣar zi la teǧǧa tmurt, سواء داخل أو خارج أرض الوطن, mamec nniɣ. النظرة الأولى, aqqa-wem xa txezzarem a lixwan di qarya mamec tegga. Tban-ayi-d ixwa ccɣel. Yak Ɛezzi Tuhami? Di tedkir n qarya tiri di ssuq l'usbuɛi-nnes di nhar n rbeɛ, tiri ijj n ḥaraka da nitati. Aywa, nhar-a wa ɣas nbud ssuq a lixwan. Ssuq itiri deg uzɣenɣan di nhar n lexmis. Wah, iḍennaḍ, wah, aqqa-wem a lixwan, ha النظرة الأولى qarya mamec tegga. Ca n xarat n tfuct mamec d awem-nniɣ, Ɛezzi Tuhami ntcekkar-it s waṭas. I ɣ-d-irafqen di ljawla-ya, u ɣ-d-ittan بعض الأصدقاء، nnan-ac a traḥed ɣar qarya, ijj n ttaḥiyya tameqqrant. Ṣṣadiq zi sar London. Wah. السلام عليكم القرية. Icebdanen-nneɣ iɛizzen. A mamec teǧǧam ay aytma. التحية من الرجولة، الرجولة icebdanen, mara ssawreɣ x icebdanen, ssawreɣ x الرجولة. Meɛrufin Ɛezzi Tuhami, a ten-iḥfeḍ الله تعالى, wah, ya ma d iryazen, wa d iryazen u neṣṣ. A ten-iḥfeḍ الله تعالى, a nus-d ɣawem da nitati إن شاء الله, a darwem neg da nitati ijj n jawla da di qarya, qarya iɛizzen. Qarya yeǧǧa meɛrufa s rebḥar, ɣas من أحسن الشواطئ yeǧǧan di Lmeɣrib ikmer من ناحية النظافة d nnqawa, d yiwdan-nnes isdinḍen marra. تبارك الله عليهم. Ijj n ttaḥiyya temɣar i nihni, aqqa-wem a lixwan ha qarya, wa ssineɣ mamec as-qqaren i wemcan Ɛezzi Tuhami, mci nqan tenneḍ wa hada. Wa d centro, centro n tendint qarya a lixwan, d awem-d-negga jawla. Tuɣa negga-wem di rebḥar, maci di juma, maci tnayen yuma, maci nṣewwar-awem qarya, ولا العلم أنه ra d ssuq l'usbuɛi qarya, nṣewwar-it. Ca n ijjen lixwan yuzed iẓar ssuq l'usbuɛi qarya, ad yaf ɣar lqanat, ad yaf illa qa ṣewwaɣ-as ra d ssuq l'usbuɛi, tuɣa nṣewwar-it. Aqqa-wem ntenneḍ da nitati di temzint, nteg ijj n jawla da nitati. والنظرة الأولى، Ɛezzi Tuhami, كباقي المدن n Rrif, a ixwa ccɣer ay aytma. A ittṣeffa ccɣer للأسف، للأسف Ɛezzi Tuhami. Kur lweqt s lweqt. Kur lweqt s lweqt netta ay aytma, lḥaraka, aqqa-wem xa txezzarem, الأزمة، زعما الصراحة, zgum it Belɛemri, tcak, الله يحسن عون. Di lexrif, walakin tiri ijj n ḥaraka di qarya, min zi x rebḥar Ɛezzi Tuhami. Rebḥar, ɣas rebḥar iṣbeḥ. Ɣas rebḥar lixwan ɣar qarya icna u icna s waṭas. Icna ixeddem di lexrif aṭas, تبارك الله. Lqhawi xa twalam, itɛemmaren cwiṭ, ɛwaj bac uɛemmar. Aw تقريبا aqqa-neɣ ɣar ssuq l'usbuɛi qarya, ad naf ssent Ɛezzi Tuhami, a sen-neg ijj n jawla إن شاء الله tameẓyant. تحت ṭṭalab n aytmatneɣ d imeddukar, i tuɣ di ttan qarya شخصيا, qqasen aqqa-wem usiɣ-d. الحمد لله, nhar Ɛezzi Tuhami irafeq-aneɣ-d كما جرت العادة. Nus-d da nitati ɣawem ca n qarya. Aqqa-wem nṣewwar-awem-tt-id. Umi tuɣa xas ṭṭalab, wa min zi tṣewwar a lixwan, ufi xas ṭṭalab. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi sar London. Ttaḥiyya temɣar. Aw, haqc ha ssuq l'usbuɛi, Ɛezzi. Wa d ssuq, wa. Haqc ha ssuq, نعم سيدي Ɛezzi Tuhami. Ssuq l'usbuɛi, haqc ana fessa Ɛezzi Tuhami, mamec nniɣ. Ixwa, ixwa. Ixwa Ɛezzi Tuhami. Ixwa Ɛezzi Tuhami, ixwa. Ixwa Ɛezzi Tuhami, لا، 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 معليش، معليش، يلا، روح، tudfed. Nniɣ-as Ɛezzi Tuhami, nniɣ-as atan fi ixwan, nniɣ-as ma tudfed. Lmuhim, aqqa-wem ha ssuq l'usbuɛi a lixwan, mamec d awem-nniɣ, déjà ṣewwaɣ-t. Walakin aqqa-wem rexxu, nuḍ-d ɣas, walakin qa neffeɣ min zi qa ittṣeffar. Ara cwiṭ nxuḍ drus, wa min zi di ssuq itɛemmar بالضبط di nhar n rbeɛ. Ssuq mamec d awem-nniɣ a lixwan itɛemmar di nhar n rbeɛ. Negga-awem-d ijj n jawla zzay-s tameẓyant waha. Aqqa-wem rexxu nkessa nitati, نعم سيدي. Nekk tessa ca n lxarat n tfuct, ad aɣ-tsamḥem, wa mara tfuct di kamira, zi ttṣwir itiri cwayt, wa xmini tiri tfuct ɛziz Tuhami, wa ttṣwir wallah ad ɛeyyan. Ad aɣ-tsamḥem, wa. Ṣbat, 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 wa ana ɛziz Tuhami, wa s-nnawar cwayt zi tfuct. Qawm mliḥ, tbarek Allah, qawm rxux min wa tcir bu tfuct. Itiri ttṣwir iṣfa ḥsan, wa taẓar الإخوان قرية، هاد خوا ɛziz Tuhami. Ixwa ccɣel, للأسف. Ixwa ccɣel, aytmaten ɛizzen. Kayn tfuct tarextuqa. Ca n lxarat n tfuct aytman. Minzi tḥawaleɣ ad tebḍum tsewwaɣ ci qism n tfuct. Minzi ttṣwir wa itiri bu waḍiḥ. Tbarek Allah, tfuct tduqqez aytmaten ɛizzen. Tfuct tduqqez, qawm ha قرية. تحت الطلب أصحاب قرية bant-iw-d, nhar-a negg ij n ttaḥeddi nẓa قرية. Mek ɣa nqaren axi rjula, negg d ɛziz Tuhami axi rjula Buyafar. Ad qarneɣ قرية d Buyafar. A nuyar ɛziz Tuhami, a nuyar cwayt zi tfuct. Zid, zid ɛziz Tuhami, a nuyar cwayt zi tfuct. Ksiri cwayt min zi tfuct, tbarek Allah. Ɛziz nawar cwayt. Tura ma الإخوان, ɣa ca n lxarat n tcmisan, hadi ga bilbaraka. Yalla ya ṣḥab قرية, sbint-iw-d ixef-nwen, ma nẓa ij n muqarana, قرية d Buyafar. Nẓa wi d-iwin cwayt aṭas, ma d icebdanen, ma d ṣḥab Buyafar. Yalla ṣḥab Buyafar, aqa dinni vidéo, قرية ɛawed, sbint-iw-d ixef-nwen ma icebdanen ɛizzen. Yalla, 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 zid. Qawm neḍru ula texwa ɛziz Tuhami قرية. Texwa ccɣel. Nqeɛɛed ɛziz Tuhami. A nawar cwayt zi tfuct. Wa, nuẓ a nawar cwayt zi tfuct, wa. للأسف أنه التصوير di tfuct الإخوان itiri cwayt ij n عائق, wa d bac nuqmin wa tiri bu tfuct. Lakin maɛlic. Muhim, wa ca n ij n iksid feddah nnas, niɣ ca n ij n الإخوان issnen amcan-as, negg ij n taḥiyya temɣar u temɣar s waṭas. Qawm الإخوان, qa da ij n ssudur. Maqaf, mara ssnen rebɛa n aytmatneɣ. U rjula ha qa tent-teggit aytmatneɣ. Qawm rxun kdessa. Aǧina minzi tuɣa tukta di tfuct. Ca n ḍaz di tfuct. Yak ɛziz Tuhami. Wa tbarek Allah, amcan-a da iṣnaɛiyen. Ssudur, inejjan, tcapista, mikanikut. Inox, aluminium, tbarek Allah. Qawm الإخوان النظرة الأولى، ixwa ccɣel ɛziz Tuhami di قرية. Ma s-kima yeqqar ṣḥab قرية. Kulci ya Urupa. Rbeḥ a yudas, aytma ɛizzen, rbeḥ a yudas. Rbeḥ a yudas ɛziz Tuhami قرية. Wa, dɣi qa twarid ssanit tiggwan. Ij taḥiyya tameqqrant i tawmat Muḥemmed Mikanikuj, taḥiyya temɣar, uma ɛizzen. Ad tjid xan ɣer qnaḍa tawmat Muḥemmed. A Muḥemmed Ɣurḍu. Wa ssardin, wa ssardin قرية. Muḥemmed Ɣurḍu, ij taḥiyya tameqqrant i cek a uma. Xaṣṣa tekkid, ssneɣ ila ssa teɛḍud. Yeɛḍu si قرية, ɛziz Tuhami, am aytma-s neɣ baqa aytma-s, wa yeɛḍu meskin ssa si قرية, itiri rxu di Spanya. Ssni iqɛed ɣa Fransa, ij taḥiyya temɣar i netta tawmat Muḥemmed. Aṭas deg uma k-issiwreɣ, ij taḥiyya temɣar i netta s waṭas. Aqc a xuya Muḥemmed, ha قرية. Taḥiyya, nɛam a sidi. Taḥiyya icebdanen, aytma icebdanen. Ar Hulanda. Dayes icebdanen di Hulanda. Wa, dayes icebdanen d mani yeǧǧa aṭas di Hulanda, niɣ. Ij taḥiyya temɣar i kenniw. Mara ttirim di Hulanda, ij taḥiyya temɣar u temɣar s waṭas. Mani ma teǧǧam aytma, tbarek Allah, icebdanen. Mara ssiwḍeɣ x icebdanen, icebdanen liḥtiram d lwaqar. Itiri tura daysen di tniyat ɛziz Tuhami. Acebdan mara teẓrit liḥtiram d lwaqar, d niɛma laxlaq, d niɛma ttarbiya. Ad ten-iḥfeḍ Allah ɛezza wa jell. Tkeṭṭan aṭas ɣaneɣ di nnaḍar, sawa iryazen niɣ timɣarin. Tbarek Allah ɛlikum. Tbarek Allah, tbarek Allah ɛlikum, aytmaten ɛizzan. Zid awd cma wac mkeswa, ṣifa qḍa kamira. Minzi qa wa icebdan nɛawed ɛziz Tuhami, ij nneḍra lula, nuhu timɣarin wa sent-nḍen ci aṭas di zznaqa. Wala ɛziz Tuhami, drus timɣarin-nsen. Ca n lxarat lmezjid, ca ggin ṣṣiyana i tmezgida. Ḥetta tamezgida tamezwarut ɣas-n. Axi, ɣas-n taqdimt. Iwa, ɣas-n taqdimt. Tbarek Allah. Lqiyada, qqaren ɣa lixwan twajad ɣa jjiht n lqiyada. Ṣafi, ass-a ɣa neffeɣ ɛziz Tuhami, aqc a naḥḍi hanit. Ana ḥxuɣ zdi sin ɛawed lixwan nḍum cwayt i sintru, ssni rxu. Ad awem negg ij n jawla in ca Allah taɛala, danitati xumcanin diha, tuɣa ntwajad ɣa lqiyada. النظرة الأولى أنه قرية texwa di sintru, ad nexzar xu zdi sin diha. Bas mec as-qqaren lixwan بالضبط, walakin ad naweḍ in ca Allah taɛala dinni. Wac ad awem nṣewwar. Qawm lixwan, qa ntkemmar jawla-nneɣ di قرية. Xuna ḥar rond-point, ad naḥ xu zdi saḥ, u ma d-neksi cwayt n tudrin n aytmatneɣ d yesmatneɣ itɛicen jjiht-nni, niɣ i ɣa ǧǧa tudrin, xu zdi-s-nni, a sent-id-neksi cwayt. Ij n jawla zi ljawalat i ntegg. Barra iwzɣen ɣan, u ij n ccukr d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i ɛezzit-nneɣ Tuhami, ad t-iḥfeḍ Allah taɛala. Tɛawan-aneɣ s waṭas, ra ncila tawmat Muḥemmed, ntegg kan ɣa ljawalat meskin خارج مدينة Azɣenɣan, wallah zeɛma ij n taḥiyya tameqqrant, zeɛma baɛd Allah ɛezza wa jall, lfeḍl itɛeqqab i netta. Minzi lixwan ḥuma tɣeṭṭiḍ, tgan masail iqseḥ s waṭas, ḥuma tazdanit tuyar xiḍan. Waxxa tuyaḍ xida الإخوان، زعما bu tsaqa الجولة مطولة، cnu rxums dum nkessi rxums, مستحيل. الجولة هي tiri d amus ṭumubil, tkessid cwayt xiḍan, ولكن أكثرية تعتمد ṭumubil, tkessid kulci. Mani nna الإخوان, imḥḍan qani ودرخو غا لورا نسعتي imḥḍan qa tbrid qa trajan. Qa bxuṣuṣ di sa iɛeddu-d ɣa rebḥa, ولكن ccin xu rebḥa nṣewwar-it, ɛawed nṣewwar-it. Ad awem d-nkessi إن شاء الله تعالى tudrin, qa ssniɣ ana f ɛezzi Tuhami إن شاء الله, ɣa jjiht Ddarak d Lbarid. Aywa, qawm nɛam a sidi. Yala الإخوان, xu yinni iẓeddmen ɛawed xu ɣ zi-s, sbeyyen-t i ixef-nwem. Yala الإخوان, cwayt n tfuct, ad teṣbam wahi tfuct. Ad teṣbam wahi مثلا ɛizzen tfuct. الدرك الملكي. Ɣa zi-s n الدرك الملكي الإخوان i ntwajad. Qawm ha الدرك الملكي. تبارك الله، wa qawm. Ha mani ntwajad, nɛam a sidi, di qarya. Ixwa ccɣer axu mcan ɛezzi Tuhami, wa da bu can, ha? Ɛecci tiri cwayt n lḥaraka. Ha qawm الإخوان، nɛam a sidi, ha qarya qa txezzam dayes. Ɛezzi Tuhami, nneḍra la teqqim kif kif, am uɣezdis-in, am uɣezdis-a, wa din bu can twarid. Sajid tenẓer ma d cwayt. Wa, cuf ara qeddani tati tfuct, ɛezzi Tuhami, miz wa d-kessiɣ ca mliḥ. Ad aɣ-samḥen الإخوان waha. Qawm الإخوان, nkessi-yawem-d am weḥsen. Can ijjen الإخوان itwala taddart-nnes, as-njedded ijjen taḥiyya temɣarin netta. Ɛezzi Tuhami, mic tufit? Ixwa ccɣer hay hay kif kif, am sintru, am uɣezdis-a, kif kif, aytmaten ɛizzen, kif kif. Lḥal d ijjen. Awa, ixwa, taẓar aytmaten ɛizzen, ixwa ɛziza. Yala الإخوان, can ijjen izeddeɣ di tudrin, lxarat n tudrin, txeddam-as taḥiyya temɣar, la nec, la ɛezzi Tuhami, la tumat Muḥemmed, ha qawm, ha. Tura. تحية، نعم سيدي. تحية نضالية عالية i cc aytmaten-nneɣ icebdanen. D aytmaten-nneɣ irifiyen i da izedɣen marra. تحية tameqqrant. Taḥiyya temɣar, temɣar s waṭas. Icuɛafen. هولندا. Ic taḥiyya tameqqrant i tumat Icuɛafen. Zi ssa ar Hulanda, nɛam a sidi. Wa Hulanda, Nederland, Nederland. وأجرك على الله. Qa nɣer xubi الإخوان ɣa Iskar. Di location, qawm ad nkessi cwayt ssahaqat. Iwa, qawm location ɣa ntwajad. Ixwan, ssid kamira, nɛam a sidi, am ɛezzi Tuhami. Aytmaten-nneɣ imḥḍan qa ggwan ɣa mdrasa. S ttewfiq إن شاء الله. Rxu aqc ɛezzi Tuhami, aqc qarya. Qarya? Aqat, nɛam a sidi. Qawm الإخوان. Iwdan ɣa tesɛa ṭṭaqa ginsist. Ginsist. Ala qarya xwa, ɛezzi Tuhami, xwa. قيلولة. قيلولة، wa la sieste ɣwani, rxlaṣ mic tasne. 10 على 10. قيلولة المساء. Qawm الإخوان تحت الطلب nwem, tama qarya. Usiɣ-d إن شاء الله، الحمد لله. Tamzida ɛawed xu ɣezdis الإخوان, Sidi Ṛebbi lɛalamin, aqan ɣ ddani tati. Deg lǧula, qa nḥawel ad nkessi cwayt n tudrin mec dum-nniɣ. Nxarat n tudrin ɛawed xu ɣezdis-a. Tamzida hay qat. Iwa, rxu nkessi ssani tati. Qawm الإخوان, nɛam a sidi, qarya. Lǧula tecna. كباقي الجولات نقال. Nuẓan zay icebdanen, aytmaten-nneɣ icebdanen, mec ḥa ɛezzi Tuhami. Ad tesbeyyen ixef-nsen tfuct aqcan kessa. Dinna qiḍun di nura. Aywa, dinna. Ha ijj lɛurs, wa. Ijj lɛurs ɛezzi Tuhami, aqc wa ijj n zzenqet, ad nḥawel ad nkessi tudrin. Ad nkessi ɛawed aqc tamzida ɛezzi Tuhami xu ɣezdis-a. Iwa, rxu, ha qawm, nɛam a sidi, ha ccariɛ. Twaram aytma iɛizzen. Kif kif am sintru, am jjit. Illa tbarek Allah, da nta ɛezzi Tuhami, rebni ḥesna zi sintru. Da d-yawr rebni n jdid. Da d-yawr tbarek Allah rebni n jdid, الإخوان, rebni n jdid. Da d-yawr marra, twaram tudrin, zeɛma di lmustawa, bnisba tari, tbarek Allah. Ijj n ḥact tecna, ha qawm, tazat. Tudrin zeɛma, tbarek Allah, u ijj n taḥiyya tameqqrant i أي شخص, niɣ أي متابع itwala taddart-nnes, niɣ issen ijjit-a, sawa d acebdan, niɣ d, lmuhim d arifi, niɣ d ameɣrabi, lmuhim min ma yeɛni, ijj n taḥiyya temɣar u temɣarin netta, ma min niɣ icebdan, wa hu neccin meɛrufin, nessen qarya, yeɛni lmeɛqil-nsen, yeɛni laṣel-nsen, tammaht-nsen icebdanen. Aqc ɛezzi Tuhami, ha qarya, nɛam a sidi, ha nggez ijj n lǧula, إن شاء الله, tecna, إن شاء الله taf ad awem-teɛjeb a الإخوان, mec dum-inna ɛezzi Tuhami, sbeyyen-t i ixef-nwem a الإخوان, u ijj n taḥiyya temɣar i kenniw mani ma teǧǧam. Taḥiyya, nḥawel di lǧula, ya ɛezzi Tuhami, nrekkez x lḥwayej iǧan, ccawariɛ iǧan رئيسية, da nta di qarya. Nkessi-d aɣezdis-in sintru, nuz-d ɛawed xu ɣezdis-a minzi, da nita tiji yudan aṭas ɛezzi Tuhami, di ijj n nisba sakaniya temɣar, tbarek Allah. Rxu qa neffeɣ-d ɣer ccariɛ. Twarid ɛezzi Tuhami, tbarek Allah, niɣ, can xarat n tudrin, yecna rḥal. Neffeɣ ɣer pompe. Neffeɣ ɣer pompe, إن شاء الله تعالى, taf ssenni. I ɣa negg ijj lxitam. Ijj lxitam di ɣa qarya di. Mani mcen? Ɣar ccati, a nadef ccati, a Ɛezzi Tuhami, yalla a Ɛezzi Tuhami. A nadef a qawm inu, a Ɛezzi Tuhami, a nadef s idar playa n Qarya, yalla a lixwan. Yalla zid, zini iwḥcen lebḥar n Qarya. Lebḥar n Qarya di cher 11. 11. Aywa, texzam lebḥar n Qarya di cher 11, tbarek Llah, can xarat n tudrin mec dumni a lixwan. Tbarek Llah, ggint-tent x uɣezdis, zeɛma tudrin cnant u cwant s waṭas. Allahumma barik. Idan a lixwan, qa-wem neggwar ɣar ccati n Qarya, niɣ playa n Qarya. I ɣa nger xu ijj n ddwar, in ca Llah taɛala. Ca texzam a lixwan. Ɛjib-asen playa, qa-wem ccati n Qarya. Qaryat Arkman, g ṭṭariq i ggin jdid, zeɛma muɛtabara. Cna ubrid-a. Tbarek Llah, tnayen ttraḥent, tnayen tɛeqqabent-id. Ggint xaṣ i lebḥar a lixwan. Tbarek Llah, ijj n ubrid icna u icna s waṭas, u negga mubacaratan ad tẓam rebḥar n Qarya. Yalla, ini umi teɛjib rebḥar n Arrif marra rxu. Yalla tbin-t-id di ixef n umɛawed. Mec dumni Ɛezzi Tuhami, ɣa neg lmuqarana ak Buyafar. Ɣar xu am rebḥar n Buyafar, am rebḥar n Qarya. S tnayen cnan s waṭas. U rebda tiri dinni lmunafasa. Wi ɣa ǧǧa rebḥar icna. Dinni rebɛaḍ tfeḍḍel n Qarya, dinni rebɛaḍ teɛjib-asen ɛawed Buyafar ḥsen. Ana cella Buyafar wa yeǧǧi wa yexriq. D manayenni a lixwan, u ɣasi neggwar xu. U in ca Llah yemken ara ɣa naweḍ din Ɛezzi Tuhami, ad neksi, ha? Ad neksi minzi amcan a lixwan, u neccin nterkaz. Bismillah. Bismillah, ɛla barakat Llah, qa-wem Ɛezzi Tuhami ɛan rgaz. U ma nraḥ direct, in ca Llah taɛala, ɣar playa n Qarya. Qa-wem niweḍ a lixwan ɣar parking. Ḥuma a neg ijj n jawla, in ca Llah, a neddar. U ca dawem nṣewwar rebḥar n Qarya di cher 11. Qqimet akineɣ a lixwan. Qa-wem a lixwan Qarya. Ɣar tsaɛet-a qa-wem texwa, restaurant-a qa-wem xwant, ha. A naweḍ rxu ɣar rebḥar. A neg ijj n jawla, in ca Llah taɛala, danita di restaurant. Twasuɣ-awem-d mani di lexrif, tbarek Llah, mec tuɣa tuker a lixwan iɛemma. Walakin rxu ha qa-wem. Tamect-a, ma ditis ḥedd. Rebḥar ɣas lɛuccaq di lexrif wa. Yak a Ɛezzi Tuhami? Nniɣ-as rebḥar ɣas lɛuccaq di lexrif wa, di lmecta lla. Xas nessij. Amar rxaḍ n ciɣiya. Ad txezza di lmecta n rebḥar wa ha tayḥ, wa niɣ lla. Tbarek Llah. Ijj n rraḥ. Ijj n rraḥ, ijj n rraḥ. Ijj n rraḥa nefsiya, min dawem ɣini a lixwan. Lhawa. Lhawa, ṣṣut n lmujt n rebḥar, lhawa nqi. Ṣṣut itafeg imejjan, ṣafi tayḥ. Yalla, ila tṣeffayen ɣir imejjan, tbarek Llah. Ijj lmenḍer ɛaḍim a lixwan. Zi leḥwayej i ɣaneɣ cnant. Ɣaneɣ di Arrif, zeg mucan ḥwayej ṣebḥen s waṭas ɣaneɣ di Arrif. Wa rebḥar n Qarya, wa ma adraka ma Qarya. Iwdan n Qarya nniɣ tɛawed ɣas qqaɣ trebda. Rrujula. Tura daysen deg useǧǧif a lixwan, di tenyar. Tbarek Llah, sqaɣ cwayt. Ḥuma ca n ijj mara iweḥḥec rmujt n rebḥar n Arrif-nneɣ mani ma yeǧǧa, ad as-isḥess cwayt. Tura ma lixwan niɣ rebḥar tbarek Llah mamec igga. X rebḥurat i ɣaneɣ da di Arrif-nneɣ. Tbarek Llah. X rebḥurat i ɣaneɣ di tmurt-nneɣ. Ya ṣṣut i tgit aytmaten ɛizzen. Kun ɛla yaqin annahu ad tessased di jemmissa. Ad tayḥed. Ad tḥessed i ṣṣut n rebḥar. D ddwa. Ad dawant lmaraḍ n nneqneḍ, lmaraḍ n nehrac. Mara wa teǧǧid bu mliḥ di rxaḍar-nnec, tayḥed nefsiyan.